We don't need to waste time. Owa decoration ika aha gate tukureebe. Owa decoration ika aha gate tukureebe. Kwonka eki ndamanya, Yes. Omwami Cyril aramara kwigura kandi n'empangare ye, mbwenu mwaza kukwata ekyo kishumuruzo mubaase kwigurira abantu eirembo ryanyu. Cyril kwata ekishumuruzo n'omukazi akwateho haza Akwateho. mutiigureho ntakabagambira eky'okukora. Twigurire. Mutakabyigura ntakabagambira eky'okukora. Otiigureho ntakakugambira eky'okukora. Iwe Buryo ngu akwateho. Akwateho. Ekishumuruzo ekyo kirangiisemu kurungi, kirangiisemu kurungi. Mbwenu mu. Otashara. Atagira ki? DJ mpa ka microphone karungi turebe. Hisamu omunwa ogire oti oshoke onanka kugira ngu waza kushara bitakutega. Aho wenyine aho wenyine aho. Okay. Ndaza kugamba ebigambo bishatu byonka. Ku orahurira eiziina Lois, noza kwigura egyo gate. Kandi Ku oraba otakarihuriire, otanteganisa kuheereza aha MC. Arama abakazi oku baine obwira. Ninza kugamba ebigambo bishatu byonka. Ninza kugira nti, ka mbanze nakukopesaho. Ninza kugira nti, Three words, ku orahurira eiziina Alice, you do what? Haba! You cut off. Yeah. Otakahuriire Alice Siriiri, Royce. onyesire kubera MC. Royce. Royce, not Alice. Royce. Kare. Okay. Ninza kutandika. Mwana Royce. Three Ekizamu kitakugwa. word Siriiri akujabirira. Yetonde neyawe. Siriiri yetonde. Ekishumuruzo nekyawe ombura. Mazima. Kare, tugyende. Siriiri words Alice. Okay, right. Ladies and Traininga okotakebwa. Okay. Lois, hinduka oranze enyima. Siriiri ranza ranza omu, Siriiri ranza omu. Exercise. Ah. Eh, nimwe mwanyesire mazima mutakaafayo tikiine nshonga. Eh. Eh, okay. Sha muryakebwa. Eh, ku murinyaga nimwe haryaba hariho omuntu. Okay. Ninza kugamba ebigambo bishatu byonka. Siriiri aturo naatubehe ngu naakunda oha? Royce. Lois naatubehe ngu naakunda oha? Misiri. Nyina ngu niwe orikukunda ondiijo kusinga ondiijo. Eba Royce. Mbwenu ninza kugira tugende amashika gamwegyeka. Ky'ompugiraho baakutanga. So, ninza kugamba ebigambo bishatu byo nti get on your marks, steady, go. Ku ndaagambe go, orabanza omu kifuba ky'ondiijo, reeba araabe naakunda ondiijo kusinga Wowe ondiijo. mukaha mukono guhobere. Mazima. Nikokwe. Aa, nyowe naagamba orateeka ondiijo omu kifuba. Naagamba ekifuba tinaagamba omukono. Kare mbwenu, hataine okukiija obwire, oreeba n'akasayidi kantambuzi, wataija omu kabango. Okay. Naagira ku murahurira ekigambo go, orateeka ondiijo omu kifuba, niwe orakunda ondiijo kusinga ondiijo. Kandi ogwo omwishiki n'omunyankore, I confirmed yesterday. Okay. Ogwo omushaija, ladies and gentlemen, tenda bagamba bingi. Kare, Niko. get on your marks, ready, marks, ready, go! Piga huyo! Hey! DJ, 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 Katarashaha. Kare murango kyoto kwa munyaje. Harije. Kare. Wagamba bingi. Omukazi ogwo nibatura orurenda omushutamisa ahansi. Aho orakunde ni haha. Mpora haza. Omutware mpora nk'oku orikuzaza eshohera. Mpora. Haza Royce nobanza wagara maka. Yereka abantu. Okay. DJ mbwenu Siriri mwana wa mawe. Karaba omusiri yeiye nk'omusiri oshutame. Yeiye. Tugyende n'ekyo. Haza n'ondiijo oraakwasibwe nk'oku ogwo yaakwasibwa, atooreze. Amazima gari ngu tinyine sente kwonka obu mwazigambire nyine kuba nakora ki? Manya omushaija obushaija bwete okagira oti sente otaine kuweza ah niinyenda kumushaba wapi ninye mawuga shi? Tokaaba na Rose. Waa. Tokaaba na Rose. Niiwe Jackson? Ni Jackson ogwe? Ogwo n'okora nawe sente. Nateekwa kumusheba. Yehangane. Tikuri? Haza nyine oreebareebemu nyine eza Zoona nenda kuziha. Ezagumagumamu nyine nke. Nenda kumusheba, nenda kumusheba. Hakuba Jackson nashemererwa. Ekibazo turamukiza mwana. Mwana Jackson arakwendesa. Community. Wahurira ekigambo Uganda iwe ohika orakihindura. Turaza kushuma mpora mpora mpora. Tanzania! Shumyaho kakye. Kenya! Shumyaho kakye. South Sudan! Kakye hasi. Burundi! Hasi. Yu ah, yagira obwira Rose Kayoli. Uganda! Right, right, thank you so much. Okay. Abandi korali azaara batwite haihi. Kwija munywani wangye. DJ kakye kakye. Nituza kureeba Royce arikugaburira Siriri arikumuheereza ekihuru. Abanyankore bateeze amaju. Eh, mazima kiine enshonga. Aga amaju ga Royce ngaheruka ari myaka 14. Okay. Nikyo ekyo kyenyini. Mbwenu munywani wangye Siriri iwe tereeza akanwa. Shutama nk'otaine mabanja. Nk'otaine mabanja. Empangare y'ahararetwe ni haaho. Ka tureebe banywani bangye. Aha, arondamu oruhango rw'oroga aramumanya. Iwe iwe yorama eki oragweho nikyo ekyo nyine ekihango munonga. Aha, ka tureebe ka tureebe obugaro bw'amaani. Okay. Right? Baramanya kushembera kurungi. Mbwenu munywani wangye Royce Mutuku. Aza kukarangi nikwo akundaga. Atagira akahaba. Okay. Wawe. Nikiriza kye. Ekirizo kyo kyahikirira ruriya. Enjojo terina mukubura gwayo. Mazima. Araze kurugira. Okay. Nikyo ekyo kyenyini. Okwehangana mwana wa maawe. Okay, katureebe. Obugaro bw'amaani! Imwe muri itwe twihemu ogw'engaro. Twine enshonga. Okay. Ziriya muriisa. Kare, ak'okunywa. Ak'okunywa. Ohereza ak'okunywa nyowe. Okay. Royce Siriri nakugambira gye munonga. N'egyo n'eshagama ye ahigura aha bwere omu kyakye Ogume nokora otyo waaba otiine okunyishiraho. Eh, mazima. Ekyo nikyo kintu. Kare tuhereze endiijo Grace turebe. Waine omwaka otomera mare uzaregere. Aine enshonga. Egi mpanga emanyirire ekitiribiita. Aine empama Royce.